Tapu kia Nōpele Fiakepa, houʻeiki. Tapu ki he Palesiteni ʻAhofitu mo haʻa taki lotu. ʻAmisia ʻa haʻa matāpule. Tapu ki he fānau mo e mokopuna Sione Tuʻifua. Kau mai kau fakaafe mei muli. Kitautolu kotoa pē ʻoku tau heni he ʻaho fakaʻofoʻofa ko eni. Ko e fāmili ʻoku ʻiloa ʻoku ola e ngāue ʻa e tangataʻeiki ni. ʻA eni ʻoku tau fanongo ki ai he ʻaho ni. Ko e fua ia e ngāue lelei. ʻOku tau nofo pea tau fiefia he fanongo he ifi ʻa Piula. ʻOku ʻoatu heni ʻa e fakamālō lahi mo e talamonū he monū taʻu foʻou monūʻia. ʻOfa atu mo e foha mo e mokopuna mo e fāmili kiate kimoutolu kotoa pē. Mālō.